Acerca mi, berdad, pa mi invita boneriano cu mi conoce rond. Dus mi ta kere cu anochi nos tin un entre 50 pa 60 persona cu a yega na invitacion cu nan. Nos a pidi un grupo di ongeveer 40, pero nos a surpasa te ongeveer 60. Si, interes ta grandi, anto un tiki tin hende cuminsa un tiki riba man, pero cu tin cos pa haci cu tur esey. Y esun cu a logra bin un tiki mas trempan, a yega toch un tiki mas laat. Dus esey ta haya mas leuk ainda cu toch no a purba di cumpli mas cu nan ta por. Den sala di exposicion aki, nos ta duna practicamente tur siman un presentacion. Nos a inicia cu un programa pa young professionals, personanan cu nos kier cu na momento cu nan mira tur e desaroyo nan cu nos ta trahando riba nan, cu tambe por bin cu idea nan y capitalisa riba e oportunidad nan cu e desaroyo nan aki ta habri. Y e siman aki a scoge tambe pa invita otro parti nan di nos comunidad y a inicia cu esnan cu ta di nos hermana isla Boneiro y nos por a mira un grupo hopi grandi, hopi interesa den tur loke gobierno ta haciendo. Haya full e plan cu nan tin ta hopi bon, bo ta wak cu e ta cu nan a pensa un plan pa futuro, no un futuro cortico, pero un futuro largo, cu lo tin hopi beneficio nan por ta na corto termino hopi hende no ta wak, pero pa termino largo e ta mustra cu e ta algo hopi beneficioso riba tur tereno social, economico y cultural. E proyecto nan cu mas toca mi ta mas den bario nan, kico nan a hasi pa hende nan den bario nan, paso Aruba ta conoci cu tin hotel y beach nan hopi bunita, pero kico e rubiano mes ta mira di beneficio di tur e desaroyo aki. Awor cu bo ta wak bay back e hende den bario nan tambe por tin un profit di tur e desaroyo economico. Continuamente delegacion di Aruba, cu ta bay Boneiro, di Boneiro cu ta bin Aruba, pa mira con nos por intercambia di conocimento riba hopi materia y con nos por coopera cu otro riba tereno economico, pero tambe riba tereno social, tereno di maneho, y Boneiro cu Aruba a bira hopi mas cerca y bo ta sinti tambe den calor di comunidad boneriano na Aruba. Boneiro awor cu nan tin un aceleracion di proyecto nan y cu ja, nan tambe lo tin cu bay na un stap asina, so tin di condominiums, tur esey, pero op een gegeven moment bo ta wak tambe toch cu falta un tiki na infrastructura, pasobra e ta creciendo asina lihe, un boom asina lihe, anto esey tambe kier un tiki atras, so tin cu bay catch up pa cu esaki. Nos por siña hopi di Aruba pa nos traha un infrastructura cu ta hinca e pueblo tambe den mantene cultura y a la vez desaroya y pone un producto pa e turista.